مصطفى مصطفى متبع للصفا. قال رضي الله عنه من تيسرت له مطالبه الأخروية وتعسرت عليه مطالبه الدنيوية فهو من ورثة النبيين. Barang siapa yang dimudahkan baginya segala keperluan akhiratnya dan dipersulit padanya akan keperluan keduniaannya, maka dia termasuk daripada pewaris para nabi. وَمَنْ تَيَسَّرَتْ مَطَالِبُهُ الدُّنْيَوِيَّةِ وَالْأُخْرَوِيَّةِ فَهُوَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ. Dan barang siapa yang dimudahkan akan keperluan keduniaan dan akhiratnya, maka ia termasuk golongan ashabul yamin. وَمَنْ تَيَسَّرَتْ لَهُ مَطَالِبُهُ الدُّنْيَوِيَّةِ وَتَعَسَّرَتْ عَلَيْهِ الْأُخْرَوِيَّةِ فَهُوَ مِنَ الْمُسْتَدْرَجِينَ. Dan barang siapa yang dimudahkan baginya segala keperluan keduniaannya dan dipersulit baginya urusan akhiratnya, maka dia termasuk golongan orang-orang al-mustadrajin, orang-orang yang digolongkan orang mendapat istidraj. Nanti akan dibahaskan. Yang terakhir, وَمَنْ تَعَسَّرَتْ عَلَيْهِ مَطَالِبُهُ الْأُخْرَوِيَّةِ وَالدُّنْيَوِيَّةِ فَهُوَ مِنَ الْمَمْقُوتِينَ. Dan barang siapa yang sulit baginya untuk mendapatkan keperluan akhirat dan keduniaannya, maka ia termasuk dalam golongan orang-orang yang dibenci. So di sini ada 4 golongan terkait dengan ahli dunia dan ahli akhirat. Yang dimaksudkan ahli dunia adalah orang yang mendapat kemudahan dalam urusan keduniaannya. Yang termasuk ahli akhirat adalah orang yang dimudahkan ibadah dan ketaatannya untuk menerima balasan pahala di akhirat. Itu ahli akhirat. Jadi definisinya ahli dunia, orang yang mendapat keperluan keduniaannya, dipermudah. Ahli akhirat, orang yang dipermudah urusan ketaatan untuk mendapatkan pahala di akhirat. Maka antara keduanya ini, ahli dunia dan ahli akhirat, ada 4. Ada orang yang dimudahkan urusan akhiratnya. Ibadahnya, taatnya, semua untuk urusan akhirat mudah baginya. Tapi dalam urusan keduniaannya itu sempit, sukar, susah hidup di dunia. Maka orang seperti ini adalah orang gelarannya pewaris para anbiya. Bila dikatakan orang yang urusan akhiratnya itu dimudahkan dan sulit sempit dalam urusan keduniaannya, ia adalah pewaris para anbiya, maksudnya adalah orang ini kedudukannya menyerupai para nabi, di mana para anbiya dalam urusan dunianya itu sulit, sempit, sukar, susah, dan mudah bagi golongan para anbiya urusan akhiratnya, taat, ibadah, zikir, salat, berdakwah, dan seterusnya. Ianya adalah memberikan kepada kita gambaran man ahabba dunyahu adarra bi akhiratih wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu. Siapa orang yang dia cinta akan keduniaannya, maka ia akan memudaratkan urusan akhiratnya. Dan barang siapa yang dimudahkan urusan akhiratnya, maka akan memudaratkan kepadanya urusan keduniaannya. Kalau kita melihat sejarah para anbiya, hampir keseluruhan itu berada dalam keadaan
susah dalam urusan keduniaan. Kecuali sedikit sekali yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kemewahan, kekuasaan seperti Nabi Sulaiman. Bahkan kalau kita melihat kepada kisah Nabi Sulaiman yang diberi oleh Allah kerajaan dan kekuasaan yang luar biasa, bukan hanya manusia yang ditadbir, tetapi jin dan binatang pun juga di bawah kawalan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman pernah berdoa dan doanya ada dalam Quran. Katanya, ya Allah, janganlah engkau berikan kerajaan yang kau beri kepada aku ini, engkau berikan kepada orang lain. Jangan. Termasuk kepada para nabi-nabi yang lain. Nabi yang punya kuasa seperti Nabi Sulaiman seorang dia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam pernah didatangi oleh seseorang berada dalam keadaan lapar. Ya Rasulullah, inni majhud. Rasulullah, saya ini lapar. Yani minta dijamu oleh Nabi. Maka Nabi suruh sahabat pergi ke rumah istrinya Siti Aisyah. Coba tanya ada makanan atau tidak. Datang ke rumah Siti Aisyah, ada makanan tidak? Nabi tanya. Katanya tak ada kecuali air putih. Pergi rumah bilik istri Nabi yang lain. Tanya makanan. Jawabannya sama, yang ada air putih. Di 9 rumah Nabi SAW yang didiami oleh istrinya, hanya ada air putih di rumahnya. Maka baginda Rasulullah bertanya kepada sahabat, siapa di antara kamu yang boleh menjamu tetamu ini? Nabi tidak mahu menghampakan orang yang datang sebagai tetamu. Maka salah seorang sahabat mengatakan, ana ya Rasulullah, kalau saya jamu tetamu engkau, dibawa ke rumahnya. Sahabat ini menjamu tetamunya Nabi tanpa tahu di rumahnya ada makanan atau tidak. Dia memberanikan diri untuk melayan tetamu sebab Nabi yang offer. Sampai di rumah baru tanya dengan istrinya, ada makanan tidak? Katanya ada, tapi untuk anak-anak. Porsi kadar yang ada makanan untuk anak-anak adalah sedikit. Kata suaminya mengatakan, wahai istriku, ini tetamunya Rasulullah. Masakan untuk anak-anak, anak-anak bagi tidur dulu. Nanti masakan itu berikan kepada tetamu ini. Setelah dimasak makanan itu, nampak makanan itu tak banyak. Katanya, nanti kalau kamu hidangkan, jangan sampai nampak makanan ini sedikit. Nanti tetamunya segan nak makan. Hidangkan dan pura-pura lampu itu engkau padamkan supaya tamu tak nampak kalau makanan hidangannya hanya sedikit. Dan nanti kita makan bersama. Masa itu belum lagi turun hijab. Jadi boleh makan laki-laki dengan perempuan dalam satu dulang. Padamkan dan makan bersama, tapi kita jangan makan. Hanya dengarkan suara kunyahan mulut tanpa ada yang dikunyah. Supaya makanan semua dimakan oleh tetamu. Dilakukan itu oleh istrinya. Sampai esok hari dibawa balik jumpa dengan Rasulullah SAW. Kata Nabi, laqad a'jaballahu min sani'ikuma. Allah ta'ajub dengan perbuatan kamu berdua, wahai suami istri, terhadap tetamu kamu. Allah Subhanahu wa taala sudah beritahu kepada Rasulullah apa yang berlaku kepada tuan rumah yang melayan kepada tetamu tersebut, yakni mendahulukan tetamunya berbandingkan diri mereka sendiri, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Apa yang menjadi poin pada cerita ini adalah 9 rumah Nabi tak ada makanan untuk dihidangkan kepada tetamu. Bermakna para anbiya itu kedudukannya adalah sulit dan sukar serta sempit dalam keduniaannya, tapi mudah dalam urusan akhiratnya. Yang mempunyai kedudukan seperti ini menyerupai kedudukan para anbiya bila urusan akhiratnya itu banyak,
dan sempit dalam urusan keduniaannya, disebabkan masa yang patut digunakan untuk keduniaan itu dihabiskan untuk akhirat, maka ia termasuk golongan daripada para pewaris Nabi. Ini golongan yang pertama. Kemudian golongan yang kedua. Dan keadaan para nabi ini berada dalam keadaan sempit itu adalah ikhtiar, pilihan. Nabi boleh menjadi kaya tanpa kurang kedudukan. Nabi boleh mudah segala urusannya, hal keduniaannya tanpa kurang darjat kenabian. Tetapi baginda Rasulullah lebih memilih untuk hidup dalam keadaan sempit dalam hal keduniaan. Disebabkan oleh kerana ingin menjadi contoh bagi umatnya dan juga ingin menunjukkan sikap ketika hidup dalam keadaan susah. Arada alayya rabbi an yajal badha'a makkatan dhahaban. Allah menawarkan kepada saya untuk dijadikan Badha. Badha ini satu kawasan di Mekah, padang besar. Ingin dijadikan emas. Dia tak tanggung-tanggung, bukan hanya gunung jadi emas. Selalunya orang kalau beri permisalan, gunung jadi emas. Ini bukan gunung, padang, selebar-lebarnya itu emas semua. Sampai bila tak habis. Kalau Allah menawarkan kepadaku untuk dijadikan Badha ini menjadi emas, aku tak mau. Tapi aku ingin hidup sehari kenyang untuk aku bersyukur dan sehari lapar untuk aku bersabar. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW. Memilih hidup susah walaupun baginda di offer untuk hidup senang. Apa tujuannya? Supaya menjadi contoh kepada umatnya. Bila susah, ingat Nabi kita pun susah. Gal Sayyiduna Hasan al-Basri. Ketika Masjid Nabawi itu akan dilebarkan dan rumah Nabi akan dimasukkan dalam kawasan masjid, maka perlu untuk dirobohkan sebahagian agar supaya mencukupkan jemaah untuk salat. Ketika ingin dirobohkan rumahnya Nabi, mula daripada Nabi wafat itu rumahnya tidak dirobohkan. Zaman Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar untuk dikekalkan sebagai ingatan kepada mereka tentang kehidupan Rasulullah. Tapi rumah itu kalau dibiarkan terus dia akan boleh menjadi rosak, dan juga kawasan itu diperlukan perluasan untuk Masjid Nabawi. Maka perlu mengambil keputusan untuk dirobohkan, untuk memperluaskan masjid. Sebelum dirobohkan, subhanallah, sebelum dirobohkan rumah itu diberi peluang kepada kaum muslimin untuk menyaksikan rumah untuk terakhir kalinya. Rumah Nabi SAW. Kata Sayyidina Hasan Basri, aku masuk rumahnya. Bukan beliau saja, ramai yang masuk rumahnya Nabi SAW. Kemudian aku hulurkan tanganku ke atas bumbungnya. Aku boleh sentuh bumbung rumahnya Nabi. Bermakna bumbungnya rendah. Karena kalau tangan diangkat kata boleh sentuh. Kita punya masjid ini, Masya Allah. Kata Sayyidina Hasan Basri, andailah rumah itu tak dirobohkan, dikekalkan macam tu, supaya umatnya tahu macam mana kehidupan Nabi mereka. Karena melihat rumah Nabi, rumah tu berbicara. Bukan dengan kata-kata, tapi dengan bahasa hati. Kita boleh paham kalau tengok rumahnya Nabi SAW macam mana kesederhanaan yang ada pada beliau dalam kehidupannya. Demikian keadaan baginda Rasulullah SAW di dalam memilih hidup susah untuk menjadi contoh kepada umat. Baik. Yang kedua, barang siapa yang dimudahkan urusan keduniaannya dan akhiratnya, urusan dunianya mudah,
apa yang diinginkan dia dapat, yang dibisniskan berjaya, yang diusahakan tercapai, sukses. Dalam akhiratnya pun sukses juga. Maka orang yang seperti ini adalah golongan ashabul yamin. Dalam surat Waqiah ada terbagi 3 golongan. Al-muqarrabin, ashabul yamin, dan juga golongan orang-orang yang yang ahli neraka. فَمَنْ كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِينَ فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. Itu yang ketiga. Yang pertama golongan al-muqarrabin, kemudian ashabu al-yamin. Al-muqarrabin inilah golongan para anbiya tadi. Ashabul yamin adalah di bawah golongan para anbiya. Urusan akhiratnya mudah, tetapi tak semudah golongan para anbiya atau orang-orang yang mendati makamnya para anbiya. Lebih banyak mereka di dalam urusan akhiratnya berbandingkan kepada orang yang mudah dalam urusan akhirat dan juga dunianya. Karena orang yang mudah dalam urusan akhirat dan dunia, dia akan mengambil masa dalam 24 jam itu untuk urusan keduniaannya, yang kalau digunakan untuk urusan akhiratnya, dia akan bertambah pahala. Tapi dia gunakan untuk urusan keduniaannya untuk dapat kemudahan urusan dunia. Hanya pada lebihan masa yang dia boleh luangkan untuk akhirat, yang dia gunakan untuk akhirat. Dengan demikian, masa yang digunakan dalam 24 jam itu adalah masa sama antara urusan akhirat dengan dunia, ataupun dalam urusan keduniaannya lebih daripada urusan akhiratnya, yang kalau digunakan untuk akhirat akan lebih banyak lagi kedudukan dan pahala yang dia boleh dapat. Maka orang yang urusan dunia dan akhiratnya ini dipermudah, maka dia golongan ashabul yamin. Peringkat nomor 2 setelah para wuras, para pewaris anbiya. Nah, ini yang kedua. Adapun yang ketiga, orang yang dimudahkan dalam urusan keduniaan dan akhiratnya boleh menggunakan keduniaannya untuk akhirat. Gal ni'mal malu salih fir rajulis salih. Sebaik-baik harta itu bila berada di tangan orang yang baik. Sebaik-baik harta bila berada di tangan orang yang baik. Demikian di dalam asar. Yang ketiga adalah orang yang dipersulit urusan akhiratnya dan dipermudah dalam urusan keduniaannya. Dalam urusan dunia, sukses. Bisnis apapun, dia mesti berjaya. Pegang sesuatu, terjual dengan harga mahal. Falhasil dalam urusan dunia, ya subhanallah, kadang-kadang kan ada orang itu, bisnisnya sama, sekolahnya sama, yang beza nasib. Jadi ada kalanya orang dalam urusan dunia, sukses. Tapi bila keduniaannya baginya sukses, urusan akhiratnya sulit. Nak zakat tak mau, sedekah sangat berkira, untuk urusan yang mungkar dia pemurah. Falhasil keduniaannya dimudahkan, urusan akhiratnya dipersulit. Ini golongan orang-orang al-mustadrajin. Al-mustadraj ini orang yang diberi oleh Allah kenikmatan untuk dia lebih melakukan kemaksiatan. Sehingga tidak dijadikan maksiatnya menghalang dia untuk mendapatkan keduniaan. Justru semakin diberi, supaya semakin banyak melakukan maksiat, supaya semakin berat hukuman. Itu istidraj. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Inna idza aradna an nuhlikal qura amarna mutrafiha fafasaqu fiha. Kami kalau ingin membinasakan satu negeri, kami biarkan penduduk negeri itu untuk melakukan al-itraf atau atraf ini, atraf
kehidupan kemewahan yang melampau diberi. Bila tiba waktu untuk Allah ingin membinasakan negeri itu, akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Bila setelah orang-orang itu bermewah-mewah, berfoya-foya dengan keduniaannya, dibiarkan dulu. Apa dia nak? Nak 1 juta, bagi 10 juta. Nak 10 juta, bagi 1 billion. Nak kereta terbuat dari perak, bagi kereta terbuat daripada intan permata. Contoh. Apa dia nak kasih? Tapi bila tiba waktu untuk Allah menghancurkan, akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Dalam satu sejarah ada diceritakan seorang nabi berdakwah kepada penguasa. Ketika berdakwah diceritakan tentang syurga. Diberitahu di syurga ada istana. Istana terbuat daripada intan permata. Buat daripada emas. Digambarkan keindahan istana oleh nabi. Raja yang berkuasa mengatakan kepada Nabi itu, aku boleh buat syurga yang engkau kata pada aku di dunia. Tak perlu tunggu di sana. Dan aku takkan beriman kepada engkau karena aku boleh buat apa yang kau janjikan untuk orang-orang beriman kepada engkau di dunia aku boleh buat. Dikerahkan semua dia punya pegawai-pegawai, staf, pekerja-pekerjanya buat bukan rumah tapi buat bandar emas. 100 tahun bangun bandar itu. Fasiliti lengkap semua daripada emas. Tiba hari perasmian. Bandar emas. Datang raja dengan dia punya geng. Dah sampai kawasan itu, katalah nak motong riben, kot mungkin lah, nak perasmian. Belum sempat masuk, dihantar azab oleh Allah, dia dengan bandar emasnya sekali tenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam sekelip mata. Ini istidraj. Oleh sebab itu orang-orang arifin, orang-orang yang arif billah, bila mendapat keduniaan risau. Takut jadi istidraj. Bila tidak berfikir macam mana nak gunakan keduniaan tu. Karena kebiasaannya Allah bila ingin membinasakan, orang itu akan diberi nikmat yang banyak sebelum dibinasakan. Sebagaimana dalam ayat yang saya bacakan tadi. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, "Idza ra'aita yu'ti al-'abda fid dunya wa huwa muqimun 'ala ma'asi ma yuhib fa innama huwa istidraj." Kalau kamu melihat seorang hamba yang diberi nikmat oleh Allah keduniaan yang banyak, tapi dia kekal dalam maksiatnya, ketahuilah bahwasanya orang adalah mendapatkan istidraj. Nak tahu orang dapat istidraj? Bila diberi kekayaan, sakit tidak, masalah tidak, sukses selalu, tender dapat terus. Bila ada projek-projek besar, dia yang dapat. Tapi dalam urusan akhiratnya, zero. Bila orang minta bantuan, dia tutup pintu. Itu dalam Quran itu kan, apa itu? Satu keluarga dalam surat apa itu kan? Ya Allah. فطاف عليها طائف وهم نائمون فأصبحت كالصريم وتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. Ada satu keluarga, dia punya kebun. Ayahnya ini suka bersedekah daripada hasil kebun. Ayahnya meninggal dunia. Adik-beradik mengatakan, kita ni kalau buat macam ayah, habis kita punya kebun. Jadi macam mana? Kita kalau tiba musim menuai, kita pergi malam-malam. Petik buah-buah sementara orang miskin tak tahu. Alla yadkhulannahal yawma alaikum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin. Jangan seorang pun orang miskin datang ke rumah kita untuk mendapatkan. Macam mana? Mereka pergi malam-malam. Untuk apa? Untuk petik buah supaya tak dijumpai orang miskin. Kalau petik siang hari, pagi hari orang miskin nampak. Mereka jalan malam-malam. Sampai ke kebunnya, pokoknya tumbang, buahnya hancur semua. Mereka mengatakan, inna ladhalun. Kita silap jalan nih, katanya.
tak percaya, nampak tumbang semua kebunnya, dia kata inna ladallun, kita silap jalan. Kata adik yang lain mengatakan bal nahnu mahrumun, kita bukan silap jalan, kita diharamkan daripada kebaikan disebabkan oleh kerana azam sebelum berlakunya itu hukuman, azam jangan bagi kepada orang miskin. Dihantarkan bala oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada berkenaan dengan yang ketiga ya. Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai'. Dalam Al-Qur'an Allah berfirman ingin menggambarkan orang yang diberi istidraj oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya falamma nasu ma dzukkiru bihi, ketika mereka lupa untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala, setelah diperingatkan kepada mereka enggan juga, degil. Ketika itu yang berlaku, fatahna alaihim abwaba kulli syai'. Kami buka untuknya, untuk orang yang degil tadi dia, dibuka pintu kemudahan oleh Allah segala-galanya dalam urusan keduniaan. Siapa yang degil? Siapa yang enggan untuk ingat kepada Allah? Siapa yang dia terjerumus dalam keduniaan, leka, ya fatahna alaihim abwaaba kulli syai'. Semua pintu kemudahan keduniaan dibuka oleh Allah untuk dia. Sehingga dia pun tak boleh nak kawal, banyak sangat. Lalu hatta idza farihu bima utu. Ketika orang yang degil tadi dibuka segala-galanya dan seronok dapat apa yang dia inginkan, akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun, diambil oleh Allah dengan tiba-tiba, fa idahum mublisun, sehingga mereka menjadi orang yang rugi. Diambil dengan spontan, macam berlaku kepada Qarun. Qarun itu kalau berjalan dia bawa onta-onta untuk bawa kunci store yang simpan harta. Saja nak tunjuk pada orang. Nah, onta-ontanya banyak. Bukan bawa orang, bawa kunci. Orang pun kalau nampak ontanya Qarun, sampai hari ini pun harta-harta Qarun. Supaya kita ingat macam mana berlaku kepada Qarun dengan hartanya. Jangan terpedaya dengan harta. Sejauh mana orang itu punya harta, tak ada yang punya harta seperti Qarun. Paham tak? Dia ketika jalan dalam keadaan sombong, bukankah diberi oleh Allah segala kemudahan perbendaharaan keduniaan? Ya, dibuka oleh Allah. Ketika dia sombong, Allah Subhanahu wa taala buka ini bumi, Qarun dengan kuncinya, dengan storenya, dengan emasnya masuk semua dalam bumi, dan hingga hari ini orang cari harta Qarun. Walaupun bukan di tempatnya di mana tenggelamkannya Qarun. Ya subhanallah, entah kenapa diberi nama harta Qarun. Bagi kita harta simpanan ke? Faham tom? Hada berkenaan dengan golongan al-mustadrajin, orang yang mendapatkan istidraj. Semoga Allah lindungi kita daripada istidraj. Yang terakhir adalah barang siapa yang disusahkan urusan keduniaannya dan akhiratnya. Ini adalah orang yang memqut, orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. La dia seronok di dunia wala dia dapat di akhirat. Di dunia susah, di akhirat lagi susah. Wal iyadu billah. Jadi 4 kategori ya.